Ажьырныҳәа акы инаркны рашәара акынӡа Аҟәатәи ахшара аиурҭаҿы 376-ҩык ахәыҷқәа иит. Хҭаацәарак рҿы ҩыџьа-ҩыџьа ахәыҷқәа еициит. Иааидкылан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзтәи астатистика атәы ҳҳәозар, уи уамак аҽамԥсахӡеит. Арахь амедицинатә цхыраара роурц иааиуа аҳәса маҷӡам, аха ахшара аиуразы Урыстәылаҟа ицо рхыԥхьаӡара иацлеит. Хәышықәса рыҩныҵаҟала, статистика ааҳгозар, аҳәса иацлангьы, мамзаргьы иагхан ахшара зауаз ҳәа усҟар иҳамаӡам. Избанзар, иаҳҳәап, 1200, 1300, 1400 инадыркны, статистика ишаҳәо ала, убыс иҳамоуп аҳәса. Ахшара аиура ҳара ҳҿы имаҷымхаӡеит. Ишыҟаз иҟоуп. Иашоуп, 50, 40 хәыҷы ма еиҳауп, ма еиҵоуп, ашықәс астатистика уахәаԥшуазар. Аха арантәи ицо, Урыстәыла иаҳҳәап. Нас, Урыстәылоуп иахьцо ахшара аиура. Нас убригьы зысҳәо, абри материнский капитал ҳәа иҟоуп. Насгьы есымзы ахәыҷы дануоу ашьҭахь иуоуа адотациақәа, убри иахҟьаны, еиҳараӡак убри иахҟьаноуп Урыстәыла изцо. Араҟа аҳәса амедицинатә цхыраара ахьроу аҟәшақәа иреиуоуп агинекологиатә, ахшара аиурҭатә, анеонатологиатә. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә еиԥш аҳәаанырцәынтә иаауа аҳәсагьы рыдыркылоит. Ҳара иаҳзыҟамҵо Аҟәатәи ахшара аиурҭаҿы ҳәа акагьы ҳамаӡам. Иҟоуп убыс ахҭысқәа, нас ииашаны абыржәы иара абри лыхшара иура иадҳәалам даҽа иҵегьы иаҳҳәап, нас лара илымазарц, лара лчымазарақәа, егьырҭ. Убра аспециалистцәа ҳаарыԥхьоит, ҳаилацәажәоит, аконсилиум ҟаҳҵоит, иақәнаганы иаҳԥхьаӡозар, нас убысҟаноуп ахшара длоурц даҽаџьара данаҳашьҭо ус ара. Ахәыҷы данилак инаркны иан лҿы дыҟоуп, уи ашьҭахьгьы дылырҩаанӡа лара лоуп ихылаԥшуа, анацәа еиҭарҳәеит араҟа ишрыдыркылаз. Ибзианы ҳрыдылкылеит, ибзиоуп, аврачцәа зегьы ҳахәаԥшуеит, постоянно иаауеит, ицоит, ишәышԥа, иҵаауеит, есышьыжьымҭан, есуаха иаауеит. Ахшара аиурҭаҿы амедицинатә персонал рзымхара рнырӡом, ахәшәқәа рымоуп, рхы иадырхәо амругақәа ракәзар, еиҭарҿыцтә уҟазаргьы, ҳус еиҵахарада имҩаԥысуеит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Амедицина аперсонал ала ҳахиоуп, ииашаны иҳамоуп ҳара уаҳа назҭахым аҳақьымцәа. Ахшара аиурҭаҿгьы операциаҿы аҟаҵароума, егьырҭ еиуеиԥшым аманипулиациақәа рыҟаҵараҿгьы ҳара иҳамоуп аперсонал, ҳаҳәа ҳаҟаӡам аперсонал азыҳәаны. Убри азыҳәаны уа шәарҭарас ҳәагьы ҳамаӡам. Атехника ала ҳхәыцуазар, уаагьы ҳацәгьаӡам. Иаҳҭахуп есымша еилкаауп, иҵегь ацҵаны, иҵегь ибзиоу атехника ҳамазарц, аха уажә иҳамоу атехника ала аҳәса, Аԥсны иқәынхо аҳәса зегьы ахшара аиурҭаҿы иақәнаго ацхыраара роуеит. Заамҭа ааиаанӡа, мамзаргьы ачымазарақәа зманы ииуа ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы иҷыдоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Ареспубликатә хшара аиурҭатә ҩны иаднагало аҳәса зегьы хәыда-ԥсада амедицинатә цхыраара рырҭалар ауп. Иаҳҳәоит, еиҭаҳҳәоит, Аҟәатәи ахшара аиурҭаҿы, Аҟәатәи акәым, иара Аԥсны, ҳара иҳамаӡам азакәан официалла аҳәса иааиуа ахшара аиурҭаҿы аԥара лшәароуп ҳәа. Иарбанызаалак анализоума, иарбанызаалак убра иааҟаҳҵо зегьы аҳәса рзыҳәаны, зегьы хәыда-ԥсада иҟаҵоуп. Ҳара апрейскурант ҳамаӡам. Абри абасҟаара иаркуеит, абри абасҟаара иаркуеит ҳәа уаҩыза ҳара иҳамаӡам. Ахшара аиурҭаҿы акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уажәазы ковид-19 зыхьуа ахшара заураны иҟоу аҳәса ыҟаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.